Tervist, lugupeetud kolleegid! Minu ettekanne on täna patsiendiportaalidest ja vaatan Eestis kasutatavaid patsiendiportaale ja ka seda, kuidas me koos Põhjamaade kolleegidega neid portaale uurime. Eesti patsiendiportaal ehk digilugu on kasutusel meil aastast 2008, siis kui tervise infosüsteem loodi. Koos tervise infosüsteemi loomisega oli kohustus meil teha ka inimese ligipääs oma tervise andmetele üle interneti ja nii koos tervise infosüsteemiga ka patsiendiportaal loodi. Et ta on üks osa tervise infosüsteemist nendest teenustest ja andmetest, mis üleriigiliselt kätte on saadavad. Ja digilukku on võimalik ligipääseda kõikidel Eesti elanikel, kellel on ID-kaart või mobiili ID. No, lisaks on seal võimalik vaadata ka andmed nende inimeste kohta, kellel endal ID-kaart ei ole. Nimelt vanemad saavad kuni 18-aastaste laste andmeid vaadata ja inimesed saavad volitada samuti teist Eesti elaniku oma digiandmeid, terviseandmeid vaatama. Kui 2008 see digiloo teenus loodi, siis me ei pööranud kuigi palju tähelepanu selle kasutaja liidese mugavusele ja juba 2013 tehti uus liides, mis on sellisena kasutusel tänaseni. Ja tasub mainida veel seda, et patsiendiportaal on riiklikult arendatav. Temaga on suhteliselt raske kui mitte võimatu kolmanda osapoole teenuseid liita. Et see on praegu selline valdkond, mille üle arutatakse ja mis ka loodetavasti lähe muutub, et ka meie näiteks aktiivsusmonitoriga kogutud andmed või kella või mobiiltelefoni kogutud andmed saaksid digiloos nähtavaks. Selline see patsiendiportaali kujundus välja näeb. Ma usun, et kõik, kes täna meil siin konverentsil osalevad, on sellega tuttavad, sest kui me hiljem vaatame kasutaja statistikat, siis praktiliselt pool Eesti elanikkonnast on oma patsiendiportaali sisenenud viimaste kuude jooksul. Aga siin jah, kesksel kohal on siis terviseandmed, siin keskel sinisel taustal. Samas siin vasakul poolel on näha COVID-iga seotud andmeid ja teenuseid, mis näitab ühes küljes seda, et patsiendiportaal on olnud hästi dünaamiliselt arendatav, vaatamata sellele, et ta on suhteliselt suure andmebaasi osa. Ja siis lisaks on võimalik inimesel teha siin tahteavaldusi, hallata oma terviseandmete ligipääsu, kes võivad vaadata minu andmed, kes mitte, perearsti kohta informatsioon ja mis on hästi oluline, et on võimalik näha kõiki logisid, kes siis inimese andmeid on vaadanud. See on turvalisuse ja selline usaldusväärsuse seisukohalt oluline. Nüüd, milline on olnud patsiendiportaali kasutatavus, üldse tervise infosüsteemi kasutatavus ja siin on meil andmeid alates tervise infosüsteemi loomisest. Sellel graafikul on kolm kõverat. Punane kõver näitab seda, kui palju on arstid või tervisetöötajad teinud päringuid tervise infosüsteemist. Need on siis päringud, mis ei ole mitte kas perearsti infosüsteemist või haigla infosüsteemist, Estrist või kuskilt mujalt, vaid need on just need päringud, mis lähevad tervishoiu teenusosutaja andmebaasist välja, lähevad
tervise infosüsteem, et näha, mis patsiendile on teistes asutustes tehtud või siis kui patsient vaatab, siis ta näeb kõiki samu dokumente, mis on näha ka tervisetöötajal. Sinine kõver näitab seda, kui palju on patsiendiportaalis tehtud päringuid ja roheline, kui palju üldse on andmeid või dokumente tervise infosüsteemis kogutud. Ja näete, noh, see kõver näitab siin selgelt, et sellised suured infosüsteemid ei leia kasutamist kuigi kiiresti, need on sellised keskmise või pikaajalise tähtajaga investeeringud ja esimene 5 aastat siin näete üle 500 000 päringu kuus ei tehtudki kellegi poolt. Aga mis on kohe algust peale oli huvitav, et inimeste enda huvi patsiendiportaali külastada on vaata, et sama suur kui tervishoiutöötajate oma. Nüüd, mis juhtus 2020, siis kui algas koronapandeemia ja jälle tõesti väga suur ja kiire ja oluline muutus, mõlemad nii tervishoiutöötajad kui patsiendid hakkasid kasutama patsiendiportaali ja samas juhtus siis see, et nüüd eelmise aasta juulikuu seisuga on siin need viimased andmed, et inimesed kasutavad poole rohkem patsiendiportaali kui arstitõed tervise infosüsteemi. No, väga huvitav materjal uurimiseks ja mõtisklemiseks, miks see nii on. Kahtlemata siin on palju põhjuseid ja miks inimesed seda nii palju kasutavad. Kõige ilmsem põhjus on see, et patsiendiportaali kaudu sai korona vaktsineerimise tõendeid endale välja printida või alla laadida. Nii et jah, selge näide selle kohta, et selline portaal on vajalik ja seda kasutatakse. Aga vaatame nüüd edasi, et mis siin on seos projektiga Nord eHealth, kus ka meie ülikool, meie keskus osaleb. See on eelmise aasta alguses alanud projekt. Selle eesmärk on uurida ja kaardistada Põhjamaades ja Eestis patsiendiportaalide funksionaalsused, nende kasutatavus, inimeste eelistused ja siis selle põhjal välja pakkuda ka, millised võiksid olla järgmised sammud patsiendiportaali arendamisel. Mis on siin huvitav, et meil on nii-öelda mitte rahalise partneriga kaasas ka Open Notes, mis on Harvard ülikooli selline initsiatiiv patsiendi enda andmetele ligipääsu uurimiseks. Ja huvitav fakt on see, et Ameerika Ühendriikides alates eelmisest aastast, siis 2021. aastast on ka kohustus tervishoiuteenuse osutajatel teha need andmed kättesaadavaks patsientidele. Et siin on Eesti olnud tugev 10 aastat Ameerikast ees. Täpsemalt see projekt kõigepealt vaatab, millised patsiendiportaalid on kasutused, millised on funksionaalsused. Siis ülikoolidega, teiste ülikoolidega koos arendame välja sellise raamistiga, kuidas hinnata neid patsiendiportaale, kuidas oleks universaalselt võimalik saada tagasisidet ja teadmist, mis teenuseid inimesed patsiendiportaali kaudu rohkem saavad. Edasi me selles projektis planeerime ka 2-3 uut rakendust, mis võiks siis olla ühised kõikides Põhjamaades ja Eestis. Ja siin on vabandust inglisekeelse slaidi pärast, aga väga kenasti illustreeriv graafik või joonis selle kohta, mis tegevused meil selles projektis on, et kõigepealt jah, analüüs, mis toimub, kui palju kasutajad on erinevates Põhjamaades Eestis, aga huvitav osa siin on see sinine, need tööd, mis on planeeritud neljandas osas, et me ei vaata lihtsalt ainult patsiendi
kasutamise statistikat või palju inimesed logivad sisse patsiendiportaali, vaid üritan vaadata ka vaimse tervisega seotud andmeid, sest need on eriti Põhjamaade jaoks väga huvitavad, et kas neid avada inimestele kui palju ja mis ajal. Ja vaatame ka onkoloogia patsienti ja neljand ja kolmas osa on siis noored, lapsed ja nende lähedased, kes kellel on õigus vaadata nende andmeid, et kuidas see on eri maades reguleeritud. Tõesti Eestis on siin seadusandus väga selge, aga maailmas laiemalt mitte nii väga. Nüüd tõesti mul on, kuna see uuring on poole peal, siis mul on sellised ahjusoojad andmed kasutada. Me tegime Eesti esimese küsitluse siin jaanuari lõpust märtsi lõpuni ja vastanute arv, me tahtsime saada vähemalt 2000 vastajat. See viidi, need küsitlused viidi läbi patsiendiportaali kaudu, eks kui inimene logis sinna sisse, siis tehti ettepanek, et kas te oleksite nõus ka osalema küsitluses ja osaleda said, kuna see on ühine uuringu, kogu Põhjamaade peale ühine uuringu planeerimine, siis osaleda said patsiendiportaali külastajad alates 15. eluaastast. Kes meil selle aja jooksul kasutasid, näete 588 000, no ligi pool Eesti elanikkonna patsiendiportaali andmetest on vaadatud selle kahe kuu jooksul. Kõige punased tulbad on siin naisterahvad, sinised on meesterahvad ja naised kasutavad tibakene rohkem ja see keskne kasutajate osa on kuskil vanuses 30-50. Aga oli ka mõni 100-aastane. No, me ei tea muidugi, kas see tema ise vaatas või tema valitatud isik. Mis meil siin 10 aastaks on juhtunud, on, et kui me alustasime, siin on 2012 aastat, siis olid ainult kasutajad ainult naisterahvad ja siis vanuses kuskil 20-40, no mitte päris ainult, aga enamus. Need on küll Ida-Tallinna keskhaigla andmed. Aga siin 2015 on näha, et see kasutajate spektr on enam-vähem sarnane nagu praegu. Samas suurusjärk on poole suurem on kasutajad tänasel päeval. Need on siin kahe kuu andmed, need on ühe kuu kohta. Mis tõesti väga, väga lühidalt, mis meie tulemused olid, et kus kohast patsiendid on nende selle idee peale tulnud, et vaadata patsiendiportaali, siin et arst on eelkõige, kes on soovitanud vaadata või siis reklaam või perekond sõbrad, mis eesmärgil ka ikkagi päris kindlalt väidetakse, et vaadatakse tervise küsimusi, et saada aru juhistest ravisoovitusi, aga ka uudisimust. Ja no, mis on mõnes mõttes vastukäiv sellele, mida üldiselt nii-öelda rahvaluule räägib, et eriti ei taheta kasutada seda patsiendiportaali või see on ebamugav, siis need andmed küsitluse puhul seda ei näita, et pigem meeldib see ligi kahele kolmandikule ja ei meeldi ühele kuuendikule ainult. Ja noh, tõesti kasutaja mugavuse koha pealt, kui pooled on rahul, siis see on vast natukene vähe. Aga positiivset kogemust kasutamisel on olnud ikka palju rohkem kui negatiivset. Ja mõned graafikud siin kiiresti, sellest me rääkisime, et kes soovitab arst internetilehekülg perekond, et need on need, kus kohast inimene saab teada ja soovituse patsiendiportaali külastada. Siis põhjused ikkagi jah, põhiliselt selleks, et paremini saada oma tervise murest ja nii edasi. Kasutaja kogemus, siin me ka puudutasime lühidalt, aga siin on nüüd veidi täpsemalt informatsiooni, kes meil siin need vastajad on olnud, on 2000-st 3/4 naisterahvad ja 5/6 julgelt on Eesti keelse portaali kasutajad. Aga jah, üldiselt jaguneb see võrdlemisi ühtlaselt nii positiivselt kui negatiivsed arvamused patsiendi arvamuste lõikes.
turvalisust peetakse heaks. Ja oli ka lahtine küsimus, et millised andmeid inimene tahaks veel näha rohkem, mis seal praegu näha on, siis võimalust lugeda kogu infot oma tervise kohta praegu. Me näeme siis ainult kokkuvõtteid, sealt alati on haiglas on rohkem informatsiooni, haigla elektroonilised haigusloos kui terviseloos. Ja tahetakse kindlasti ka tervishoiutöötajate ja nende kontaktide ligipääsu. Ja loomulik aru saada on see, et kõige nõutum teenus oleks see, et saaks üle patsiendiportaali oma ravimeeskonnaga suhelda, võimalust taotada haigusleht, ühesõnaga igasugused teenused, mis oleks teeks inimese elu mugavamaks. Ja kuna ma ei saa selle uuringu kohta veel kokkuvõtet teha, kuna see on tõesti poole peal ja ma loodan, et ma saan neid andmeid teiega jagada edaspidistel kokkusaamistel, siis väike vahekokkuvõtte, et tõesti tundub, et patsiendiportaal Eestis on ennast õigustanud, inimeste huvi seda kasutada ja ka uusi teenused sealt saada on olemas. Meie tehnikaülikoolis jätkame kindlasti arendustööd ja siis uuringuid uute patsiendiportaali teenuste väljatöötamiseks. Ja siin võibolla kolm sellist põhipunkti, kus ka meil oleks kindlasti klinitsistidega ja regionaalhaiglaga võimalik koostööd teha rohkem on, et kuidas läbi patsiendiportaalis saada andmeid patsiendi kodus tehtud mõõtmiste jälgimiste kohta. Kindlasti me vaatame otsustustugede kasutamist ka patsiendite puhul. Ja pikemas perspektiivis tahaks, et digilugu oleks sisaldaks ka kogu inimese raviplaani ühe või teise haiguse osas. Suur tänu teile! No nii, et Peetrile suur tänu, aga Peeter on virtuaalne ja seetõttu oleme kahekesi Hedvigsoonega siis minu kolleegiga Peetri ettekannet arutamas ja mõtlemas, et Hedvig, et kuidas sulle tundub, et Peeter pakkus ka välja selle idee, et võibolla tulevikuks võiks patsiendiportaalis olla ka nii-öelda posiiselt kogutud andmed ja igastus liikumis, aktiivsusmonitorid ja muu selline. Kuidas sulle tundub see mõte? Ma arvan, et see on kindlasti selline tuleviku muusika ja järjest aktuaalsemaks saav teema. Tegelikult ka kui rääkida sellest Nord eHealth projektist, siis ka selle lõpp selline suur eesmärk on siis tekitada standardid sellele, et ka patsient saaks ise oma andmeid sinna tervise patsiendiportaali sisse kanda. Muidugi, kui sellised vahendid kasutusele tulevad, siis need andmed peavad kindlasti olema kvaliteetsed, valideeritud. Aga ma kipun arvama, et sinna suunda see patsiendiportaal ajaga võib minna küll. No ja teine asi, mida me nägime ka Peetri ettekandest on see, et võimalik, et arstide teatavus pessimism ja stagnatsioon, et mitte nende dokumentide esitamisel, et võibolla see oli ka esimese, võibolla 5-6 või aasta jooksul ka põhjendatud, et kui see kasutus oli ka üsna madale tõenäoliselt, see võib viidata ka sellele, et tõttu öelda polnud see midagi õeti lugedagi sellel ajal, et võibolla nüüd, kus neid dokumente on rohkem ja infot, sisulist infot on palju rohkem, et on ta muutunud ka palju populaarsem eriti nende kolleegide hulgas, kes kasutavad seda informatsiooni. Aga üks asi, mis jäi tõesti nagu kõlama ka, et see patsientide rahulolu ja nende rahulolu, aga mis sa arvad, et kuidas me hindame, kas nad on päriselt rahul ühelt poolt ja teisest küljest, et kas need teenused, mida nad ootavad, kas on realistlik liita need ka sinna juurde veel? No meie jaoks võibolla oli see isegi üllatav, et rahulolu oli võibolla isegi päris nagu kõrge, et meil oli ka vabade vastuste lahter seal küsimustikus ja pigem isegi kirjeldati seal positiivseid kogemusi rohkem kui negatiivseid kogemusi, mis võibolla tavaliselt on ju vastupidi, aga ju arendatakse ka praegu uut süsteemi ja sinna proovitakse ka lisada uusi selliseid funktsioone. Et ma tahaks loota, et see on realistlik, eks see kõik võtab aega, et see paika loksuks, aga igal juhul ka patsiendiportaal peab ajaga kaasa minema ja vastama inimeste ootustele.
Aga see vastanute protsent näiteks, et see ei seganud, nagu kui me mõtleme, et kui palju on kasutajaid, kui vähe oli vastanuid, et kas pigem vastasid need, kes olid pigem rahul või vastasid need, kes pigem ei olnud rahul või mis tunne on? No võib eeldada, et noh, tegelikult ei teagi, kas saab eeldada, et vastasid pigem need, kes on rahul, et eks see on hüpotees selline, aga ma arvan, et vastasid pigem need, kes võibolla ongi sellised noh, aktiivsemad selliste küsimustikele vastamise osas ja kellel ka võibolla see tekitas mingit emotsiooni, et kui sa oled üsna neutraalne, siis ilmselt sa väga ei raiskama aega, et sellistele küsimustikele vastata. Nii et kogutas me võime isegi arvata, et see saadud info on koguni väärtuslikum võibolla, kuna on tegemist inimesega mõtlesid kaasa. Ja seda kindlasti. Nii, aga suur aitäh!